Halo, takhro bukhro. Faje hingkai ang tinin narong baga koktang kwtal tai tang satu mani tango. Tinini koktang kwtal bumkai mastar sara biye pas. Do. Mastar sara biye pas. Koktang ni bumung no. Age faje khana nai liya na bahai ingno. Je borok bunyi kokno inghiya. Kuno dinabo munusuk khaye. Asai pat kartei ulta khairinai. Saksangno simi röngjak tor sijaknai röngjak sijaknai borombo kwrwi sorombo kwrwi angkra guwat ohongkar rwngwi kokai hakaya naisidi bini buni swkangkhai tongna rwngmani mastar sara bono biye pas buni kokno bo khlaya bisas bini kok simi nongkhwnai tongdi buni kokno khai takna sidi sak torjagoi lama sakjagya kuno jaga bo bikiliyo tauno buya paharo buya thanggachi gubek hinjakma thagya abo hai borok kwbangma tongo mastar sara biye pas nugo bonono hino mastar sara biye pas wala nyani mang tisawo has bokhai kahampu buikhai hamyapu abono hino mungsi buk phepu bukhogo thaisa ko kaham kwrwi sal phaikai sudu bunyo sejawi kok kotor bar sawi tor saksangno sogu khynani hakor temajat borok asuk sitra bohai kwrwinya sara tirpura bini bumungno mastar sara biye pas gundang ungna khai jotoni pas mastar sara biye pas rokno khnawi naila bokni kogrokno berma butui khajagya ahai rakhung bakhungmang sawa kogwalai buithacha sakai bothaini sanai sakhai tiri tui basi bari nai sobo srungya bobo phurungjagya tangko koi khlai rabon sipayo abono hino mastar sara biye pas jutbai thagya bo khasi khas tipra sanno bisile tongo tipra sanno bisile bango mastar sara biye pas nugo buni dophawa asuk kwrwinya chini dophawa taisa laikhno Hemrang peret sitra gunda 19 dofano jotoni danda sabo sabjagya thansabung ingya jati dofa hasini laileya mastar sara bibo biye pas hayung sakani jotoni bo las riang jomatiya hinui walaikha riang gurupai hinui phaisaukho buile master gonangsi ingya jongle master school sinangye magnai upojati hinjakba master sara biye phasungba sabo sakrak nubo nongkrak hingsa bo gonang walai bo kwrak bonono hino mastar sara biye pas draksalayoi jotoni khatas hambai tinini mastar sara biye pas ni koktarong pai khata bukhro haike norok nai bahai ingjakhan norok nai renane taplok de hambai norok nang tai bo khanato koktang kothma munui kothok tubu phai tongo nasing tongni nai tong de hambai bye bye